Kebutuhan pemusik sekolah minggu atau pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun. Manogihon ruas ni huriata asa pasidohot gabe pelayan pemusik di ibadah. Dohot kegiatan sekolah minggu. Dohot persyaratan boima dijaha di harotas titing. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi Jessica Tambunan dohot Nella Tarihoran. Maka tidakon haporseaon atau sidi khusus. Gereja membuka program maka tidakon haporseaon katekisasi sidi khusus dohot persyaratan boima dijaha di harotas titing. Pendaftaran boima di jalo sian kantor sekretariat jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Ruas Nataba jongjong mahamu ruas Nataba minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima keluarga Septri Andri Mangara Tua Luban Gaul dohot Megawati Putri Limaria Boru Aritonang rap dohot 2 halak yanak konasida Rosian HKBP Ruas Bogor Jalan Peledang alamat Jalan Kusen 5 nomor 14 RT 004 RW 02 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kampung Ambon. Kudul mahamu tuhat tama nama masu-masu nasida gabi ruas nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Titing namar bagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagas sema Johannes Julius Bawale ruas ni HKBP Rawamangun wik khusus anak ni Amata Joshua Karunia Bawale tubuni Inata Beatrix Lydia Francisca Alau dohot Orwana Reta Ruth Andriana Deborah Boru Huta Barat. Ruas ni HKBP Rawamangun wik Rawasari Cempaka Putih Boru Niamata dohot Maruli Huta Barat. Tubuni Inata Ruri Marliana Boru Siregar. Pamasu-masuan hari Sabtu 7 Februari 2026 pukul 10 toluip di gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Namoding sada nah di hari Minggu 10 Januari 2026 nunga jumolo moding sahalak ama togu siagian umur 62 tahun hinabaluhon ni Inata Reli Boru Marpaung alamat Jalan Gunung Salak C.A.Tolu Perum Jati Negara Baru Buaran Jakarta Timur wik penggilingan tuudean hari Rabu 21 Januari 2026 di Bona Pasogit Kota Cane 2 nah di hari Rabu 21 Januari 2026 nunga jumolo moding sahalak ina Jeli Norma Boru Hutagaul umur 60 tahun hinabaluhon ni Amata Robinson Managam Tambunan Nahinan alamat Jalan Multikarya nomor 20 RT Walu RW Sia Utan Kayu Jakarta Timur wik Utan Kayu Kayu Manis tuudean hari Jumat 23 Januari 2026 di TPU Sandiago Hill Kerawang. Tolu nah di hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026
Nunga jumolo moding sahalak ama Joseph Tapubulon umur 52 tahun. Hinabaluhon ni Inata Citra Boru Hutajulu, alamat Jalan Keramat Kosambi Sada, nomor 12 RT 12 RW 17 Jakarta Timur, Wik Cipinang. Opat Nadia hari Sabtu 24 Januari 2026 nunga jumolo moding sahalak ama Hotman Osman Pangaribuan umur 21 tahun. Hinabaluhon ni Inata Kesiana Ojak Boru Tapubulon, alamat Jalan Asam Gede Sada, nomor Sada Utan Kayu Selatan Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Manis. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga nati nadikon. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion. Mau lihat. Domini vole Jesus, lehono
Dameni debatana sumurung sia saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di minggu tasadarion minggu patuluhon dung Epipanias dohot topik minggu Jehovah mangalehon hadameon tersurat di buku ni panurirang Hagai bidu 2 ayat 1 ayat sia. Hagai bidu 2 ayat 1 ayat sia ujaha madihita saluhutna tapai hutihutma di bagasan rohatta. Pa 20 sada arihon di bulan si pahapitu Roma hatani Jehovah marhite sia panurirang si Hagai songonon. Wadokma tu si Serubabel anak ni si Shealtiel pangarajai sia Juda doho tu si tuani malim Joshua anak ni si Josadak doho tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Ise dope sia kamu na mangolu akan asanga marnida joroon di hamulion na parjoloi hape ahadi dahamu di si anggon waing dahira naswada do dietong rohamuna martibakon parjoloi ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehovah pirma doho todim ale si tuani malim Joshua anak ni si Josadak pirma doho todim sadok bangso ni tanoi ninna Jehovah jala dati hamu mangula ayahudo dongamuna ninna Jehovah Zebaut. Ima hata nahu pada toni tuhamu di haruruar muna sia Misir nang todikku masih hoho do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar ai sonodo hata ni Jehovah Zebaut sauti nari nama ulahakku ma makuturi langit doho tano doho laut ro di darat huturokku ma doho saluhut aka bangso parbegu. Jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut aka bangso parbegu. Jalagohaku ma joroon hamuliaon ninna Jehovah Zebaut. Ahu do napuna perak, jala ahu napuna sere ninna Jehovah Zebaut. Jala gumodang maha muliaon ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jehovah Zebaut. Jala dihajong-jonganon lehonokku do hadameon ninna Jehovah Zebaut. Ido sahatna selamat hari Minggu horasma dihita. Adong ma toluhau dihalak Batak. Toluhau dihalak Batak molo tungadong nama boto hita manginang akahawahamon. Hawara hauri mangga daung dangi maksud tu. Na parjolo ima haulion. Na paduahon ima hauduhon. Na patuluhon ima haurahon. Na tulido hau dihalak Batak. Nomor 8 sudedo hita amangin ang akadongat dilehod debata haulion. Alai molo sotajaloy di bagasan hauduhon ni roha sahat ma haurahon. Bodon waing talapati amanginang sudedo ganup do hita dilehod debata haulion. Alai molo sotajak kondang tajaloy di bagasan hauduhon ni roha tu debata sahat ma tuhita haurahon. Ido na masa dingoluni hala Israel. Di dongani debatado nasida, di parmudu-mudu debata ngolu nasida, di lehot debata akan narikot di ngolu nasida, alai dang di jalo bangso Israeli di bagasan hauduhon ni roha tu debata sahat ma haurahon tu nasida. Di uhum debatama hala Israel tartabam manasida tu Babilonia pola 70 tahun lilingna
nasida ditaban di Babilonia. Dung muba otik rohana sida. Mula marohani debata. Dapok matikina Roma arina di paula debatama muse asa mulak bangsoi muse tu Israel. Mulak matutu bangsoi. Alai di danasida dang songon Israel na jolobe Israel na dapot nasidai. Dang adong bedisi akajabu aka tembok-tembok ni Israeli pe Jerusalem nunga magargar nunga har-har dos do tano. Nama bain nasida tarilu-ilu yang membuat mereka sangat terpukul dan sangat sedih ketika mereka melihat bait Allah yang dibangun Raja Salomo tidak ada lagi. Ido kebanggaan nasida. Itu adalah harga diri mereka. Ketika mereka tidak lagi melihat bait Allah Salomo itu, mereka putus asa. Tetapi kemudian Allah berfirman lewat Nabi Hagai, pajongjok kamuma bagas joro di debata. Bangunlah bait Allah yang baru untuk Tuhan. Nunga di paret tahu debata itu si Hagai asa di pasahat tu bangso Israel. Di pasahat panurirang Hagai di tuhala Israel. Alai dang marna diula nasida. Aidung saha nasida tu Israel, saha musa nasida tu Jerusalem, sibuk manasida makobasi aka nguluna sendiri-sendiri. Tidak lagi memikirkan ingin membangun bait Allah. Mereka asik membenahi rumah tangga diri mereka sendiri, membangun rumahnya, dan beralasan bahwa kesulitan ekonomi, masalah utama yang menjadi alasan orang Israel hamaulon ni parhepengon alani dang tuk kami mabahen joroni debata, dang tuk gogonami, kami tidak sanggup, kami tidak memiliki daya, kami tidak memiliki uang untuk membangun bait Allah. Lalu Hagai bertanya, buasa maul hamu, buasa dang marnaulu hamu, lah mapai joron debata, kami dalam kesulitan, kesulitan hidup kami sangat berat. Tetapi firman Allah, justru karena sikapmu lah yang tidak taat kepada Tuhan, engkau menderita. Tersonggok manasida. Ketidaksetiaanmu, ketidaktaatanmu kepadaku, itu yang membuat sulit hidupmu. Mulai ma bergerak nasida. Dibangun nasida ma bagas joroi muse. Alanunga disungguli debata nasida. Unang bain alasan ekonomi, unang bain hamolon ni ngulum gabe manudati jongjong bagasi. Dibangun nasida ma. Hira-hira tolu minggu. Jadi di bain nasida do ukuran di bagas joroi sarupa songon ukuran di bagas joro na perjolo na pinajongjong ni Raja Salomo. Dung hira-hira tolu minggu ngadida nasida gobaran ni bagas joroi. Madele mamuse madati nasida buasa. Mereka kecil hati, tawar hati. Mengapa? Karena mereka masih ada generasi yang dulu sempat melihat bait Allah itu aka amanami nanamilan sia mon ay 70 tahun nasida tertabat di Babilonia. Artina mau 70 tahun. Ale sanga do pedida nasida bagas joro nadong di Jerusalemi berarti ngalu bisa 70 tahun umurra. Aka generasi ni na par jolo di hala Israel mon dung borhak nasida tu Babilonia. Di bareng nasida mah. Bah. Mereka lalu kecil hati. Karena itu sampailah firman Tuhan, saha mahatani debata tuhala Israel di ayat tului. Ise dope siak kamuna mangolu akana sanga marnida joro on dihamulion na perjoloi. Hape aha di dahamu disi anggon waeng. Dahirana swada do detong rohamuna martibakon perjoloi.
Mereka melihat, wah, kalau bangunan ini jadi nggak ada apa-apanya dibandingkan bait Allah yang pertama yang dibangun Raja Salomo. Dan adong diha-dihan martibakon bagas joro na perjoloi ay buasa di doko kamu songoni dangadong molo bagas joro na pinajongjong ni si Salomo bagas joro na perjoloi god do sere god do perak penuh perak hiasan emas ukiran-ukiran yang sangat indah kayu-kayu yang sangat mahal itu yang dibangun Salomo tetapi bait Allah ini tidak ada artinya dibandingkan bait Allah yang dibangun Salomo. Mereka kecil hati. Merisuang do HP. Tidak ada gunanya. Karena itu Allah menguatkan. Ipar gogoi debatado nasida. Dido ibana di ayat opati. Pirmatodim. Tuluhali dido ibana tu tuluhalak. Opele Serubabel pirmatodim. Ope malim Joshua pirmatodim. Ope salhu bangsoi pirmatodim. Kerjakanlah, bekerjalah. Tidak perlu engkau khawatir, tidak perlu engkau membandingkan bait Allah ini dengan bait Allah yang dulu. Tidak perlu engkau membandingkan hidupmu yang sekarang dengan hidupmu yang dulu. Sepanjang engkau yakin, engkau percaya kepadaku, aku akan berkarya lewat dirimu. Deido sahih tamanginang molonakin na parjolo hala Israel maul membangun joroni di bata. Maul atar beda do titalak batak. Ya. Mulai ta halak bata ina isi adong 5 halak ipajongjong ma gerejana dang polang 1000 halak 5 halak pe nunga di pajongjong gerejana kan ido ede kan mola dong ina 2 halak batak marsatur mana sida molong 3 halak maredde ma nasida molong 4 talak marmitu mana sida inna adong 5 halak di pajongjong ma gerejana adong ono palak marbadai mana sida adong do kelebihan tasan halak Yahudi ale adong hurangna. Nah di na pajongjong joroni de bata bagas joroi halak batak monang dosen halak Yahudi. Hola 5 halak kita adong marpungui sadenganan termakatai adiga ta pajongjong gereja. Idia do dihatai. Ilabo tuak. Ta pajongjong gereja ba. Sabli manyok kartu. Cekiba ina adiga mata pajongjong. Amar pungu mahita, mergugu mahita, olo, leng, 2 joker, ima kelebihan halak batak. Alai di padohanon, ima dinani idani halak Israel bagas joro naung jongjongin nang peso sadope di patudus nasidama dohot bagas joro nalilingi dang mardia hapeon martibakon joro na perjole di sia tardosita ya do jami tahun sai jujuta do bihita masihol di ngulut tanah jolo tiki di huta utabo do tiki di huta jojo tadok mula mado idia maneng tabu na dakoto mungkin berbeda nguluta manginang mula madokon buta bodong nguluk kuno aing sian na jolo. Molo tidak dana kau hingot do. Hola 2 peristiwa do boy mangalang jagal manuk betul. Na parjolo molong nasa nasib do tahu martudu me bagasar roha mangday nang dah. 2 peristiwa do boy mangalang jagal manuk. Na parjolo tiki marsahi tahu. Isi atau moma manuk. Alai molo hati-hati na tetak do di bapa. Dang boy merek tukuk hara jauh ni. Holan badapot ni ba mahahene HP soslere ba mangalang. Ay ba matiki marsahit.
Ima peristiwa na parjolo tiki marsahi tau. Baru boleh mengalang jagal manuk. Peristiwa na paduahon, ahama tiki rotulang mangida tulang na do basat tadi. Molo tulang ta burjuba dapok mahabong nei. Ale molo na hurang burjudo tulangi baholan kantang nei mah. Dangi daw. Molo nakin na parjolo tiki marsahi tau, na paduahon tiki marsahit manuhi. Bodilon peohon ingot tamu dia manginang molo lamordong manukon tu perjagalan mon boy mau mangalang jagal manuk selain nakitiki marsahi tau utangnya ko mamanuhon marsahi terus imala pahit ningulu apa nuaeng nunga di dokter Pak Tio atan na mangalang jagali. Ngapa gudak kuya lako jagal? Holasan ibu badi kongolu kama saya mengucap syukur hidup saya yang sekarang. Saya tidak perlu membandingkan hidup saya dengan orang lain. Dang rikop patudosoku diriku dohot halak nasing. Dang rikot patudosoku ekonomiku dohot ekonomi ni keluarga nasing, keluargaku dohot keluarga ni na asing. Saya percaya ini yang terbaik yang Tuhan kasih, maka saya harus syukuri dan saya percaya Tuhan akan berkarya lewat keberadaan saya. Odo napi nang idoni di batasan Israel. Unang mga piyako. Unang pola patudos, ahana nihirimmu, sere do perak do, audo na puna sere, audo na puna perak, nina debata, basa gangguruham, pirma todim ulahoma ulommu. Teguhkan hatimu, tetaplah berkarya, tetaplah bekerja, tetaplah melayani. Jangan pikirkan yang lain. Fokuslah engkau kepada Tuhan. Mari kita arahkan seluruh keberadaan kita, hati pikiran kita tertuju kepada Tuhan. Kadang perlu melihat ke bawah, perlu supaya kita tahu bersyukur. Kadang perlu melihat ke atas, supaya kita tahu Tuhan itu ada. Melihat ke atas bukan kepada sesama manusia, melihat ke atas berarti Tuhan memperhatikan setiap langkah kehidupan kita. Nah, dalam kondisi inilah, di bagasa situasi si songonomma, roh hata lau mergogoihon hala Israel sian debata, hata ni debata mergogoihon, dido ibana ikon makutur musetano obahenok. Aku akan mengguncang bumi biar engkau tahu. Seperti dulu nenek moyangmu songon opumuna haruar siam Mesir. Makutur do di bata Mesir. Asaboy nasi daruar setanu Mesir. Diingatkan kembali tentang apa yang telah diperbuat Tuhan kepada nenek moyang kita amanginang tuaka oputa najolo. Sugari tang sahak berita nauli hilala tuhita bangso Batak aupe kesombongan dotongon bangso Batak ido jol mohola dua do bangso di Purtibion na parjulung bangso Israel na paduahon bangso Batak nasingya hadogorra hala do hala Amerika hala Inggris, hala Jawa, hala Sunda. Molo Batak, bangso Batak. Saya nadong do tahiyate. Ale moliate mah, itu kebanggaan. Ya, itu sebuah kebanggaan bahwa kita adalah bangsa yang besar, orang Batak adalah bangsa yang besar. Alai dang maluai, sian akka perbueni, perbarita nauli, para pemberita Injil yang datang ke tanah Batak. Kalau di peta dunia,
Apa itu tanah Batak? Ise do bangsa Bataon tidak dikenal. Alai disuruh de Batado. Akka panurirang perjolosian Amerika. Saha masih Munson Sileman. Tuta panuli. Tulo bupining nang pesan. Iya. Di sensor di kan. Iseat. Munson dan Leman dibunuh orang Batak di Lubupining dan itu sejarah bukan karangan. Dagingnya dibagi-bagi. Hatinya ate-atena tuaka raja yalangi. Munson dan Leman itu tercatat dalam sejarah. Masoho do barita nauli musetu tano Batak tidak. Apakah berita sukacita Injil berhenti oleh karena kematian dua penginjil ini? Tidak. Lalu Allah mengutus seorang dari Jerman yang dengan tuntunan Roh Kudus mempelajari adat dan budaya Batak di Jerman. Dia pelajari di sana, lalu dia berangkat masuk dari Sibolga, masuk ke Tapanuli memberitakan Injil. Dan di Bukit Siatas Barita itu tempat salib kasih sekarang. Dia berdoa dan berjanji kepada Tuhan, Tuhan izinkanlah hidup atau mati aku di tanah Batak. Itu Siatas Barita. Salib kasih yang sekarang ada. Di sanalah Nomensen berjanji berdoa kepada Tuhan, izinkanlah hidup matiku di tengah-tengah orang Batak. Nah sugari dang saha barita nauli tu tano Batak, kami parsamosir doa manginang. Parsamosir, parjolo dohamu par silidung maju sa kami parsamosir. Ya, sa silidung tutoba. Asudutan habis saran, molhamet terliling di parsamosir. Parjolo dohamu. Alani doon tanpa tendensi amangda, tanpa 10 menit na ibu depekan, boy kan? Tungpe suboy ko kamu tetak do benok ko 10 menit. Tikidak dana kiba, tikidak danak. Dang binoto rope mangalapati, upe lamagodang iba apalagi dung mangula gabi padita binoto mah bahwa itu tidak benar. Ido akajolma molo misalnya partoba manang parsamosir tu anak na bawa, ido do molo boy unang alak boru ni silidung da. Ya do bagi hamu amang inang. Ya, bahasa akasigijang roha. Sotung tersinggung kamu amang day nang daka parsilidung da, saya akan koreksi ini, saya akan koreksi. Tidak dana hau hurajumi do, oh ya benar. Tanpa ada analisa mendalam saya katakan iya benar karena itu cerita turun temurun. Kami parsamosir pe idok de moloboi boru ni partoba ma unang parsilidung. Unako parsamosir partoba pe idok de tahu na boru ni samosir daripada boru ni silid. Alanyaha sigijang roha do na boru silidung. Uguari majoda nanti saya akan ceritakan yang sebenarnya. Boru Huta Barat, Huta Galung, Lubat Tobing, Panggabean, Simorakir. Ako marupani parsilidung. Bahasa didok songone. Bahasa didok. Kan hami hati hai molo parsamosir. Maridi di tao dope. Kaki ayam don. So itadahami solop. Mangape martangad don. Mangalak boru mapar samosir. Boru silidung. Saha mebana tu samosir. Inna matu adik ni amatay. Anggina. Alap jo aik siat tawa dek. Lamar huay ka akang neng maridiaw. Basarang tu tau daung ijabu do maridi. Teroma jab bereng material kan. Jol matu tau do mulai bana ijabu maridi. Tu luar pe marsolop. Boru samosir kaki ayam ay marhapal do pati. So tadai dia telapak idia bitis. Sarupa sude.
Marsolok ma buru silidungon. Bereng mani buru silidung ini. Nabeisan dang buho natano pakna. Malam na mangam ma. Adik, adong sedok garpung. Lamar huay ka, alin yang mangan. Dang martanga do hami. Oh itu bereng. Nabeisan doa palatangan na dang boy destudahani. Magigi bana. Kan itu pemahamannya. Padahal yang sebenarnya karena orang Silindung sudah terlebih dahulu mengecap pendidikan dan mengerti artinya kesehatan. Nunga parjolo nasida diajari halak bolada. Aka parberita nauli bahwa seorang perempuan harus menjaga etika, tidak boleh mandi di tempat umum. Ikon kamar mandi do. Molo keluar pe, ikon marsolop do, unang kaki ayam. Molo mangap pe, ikon marsedo do, unang pakai tangan. Mereka sudah terlebih dahulu. Tetapi kemajuan yang mereka alami, yang kami parsamosir mai gijang ni roha. Nuaing, ngong gijang rohani parsamosir daripada parsilidung. Ima, terbalik. Jadi nuang kami parsamosir nggak sadar. Oh berarti dang gijang ni roha pe. Hamajuon nasida dona parjolo. Sian hami parsamosir. Alani dak kabe tabege nuai diguari boru silidung sigijang roha. Dang be ngados besude ala nunga rap mengatusi diaka kesehatan dohot aka etika na merlaku di ngulu siapa hari. Nah, di som mahudok nak kinamanginang, saya tidak tahu seperti apa saya andaikan para pemberita Injil tidak memberitakan Injil ke tanah Batak. Ulala marulus-ulus do piau nuaing merdalan di pinggir jalanan. Marulus-ulus minum tuak, ilapo, merededet tadi do pelolok. Tetapi terima kasih karena berita Injil, maka di awal-awal terbentuknya negara ini pun orang Batak sudah sangat berperan. Ada Jenderal TB Simatupang. Kalau sekarang itu seperti apa ya? Pangkostrat yang pertama setelah Indonesia merdeka. Itu mungkin detailnya sekarang Jenderal TB Simatupang. Ada DI Panjaitan, ada siapa yang namanya, ini termasuk tokoh pertama di HKBP Kernolong, Marga Harahap, yang pahlawan nasional yang ikut di konferensi meja bundar atau apa, Marga Harahap, lupa saya, tokoh nasional don. Ya ada Maraden Panggabean selanjutnya. Nah, hinorhonnya kabarita naulido, boy bangsa Batak maju. Didongani de Bata, halak Batak asal boy tumimbul sian akka bangsa na adong di Portibion. Geleng do hita amangina, mek do halak Batak. Tidak diperhitungkan di dunia ini, tetapi dari bangsa yang kecil ini Tuhan memilih menjadi bangsa yang terkemuka termasuk di tanah air ini. Gabe tudos-tudos do hita di bangsa on termasuk di pendiri ini bangsa Presiden pertama Insinyur Soekarno. Di doi bana berbicaralah seperti orang dang Batak, baru cara orang Sunda do. Dang disihita. Mulai nga berbeda frekuensi ta, dang disi. Bekerjalah seperti orang Jawa. Berpikirlah seperti orang Batak. Dan sada kebanggaan hinor honi gogot tayamanginang daw padonganion jala pasu-pasu ni Tuhan itu. Maka hidup kita bukan tentang apa yang kita lakukan di dunia ini, tetapi tentang bagaimana Tuhan bekerja
lewat keberadaan saya. Bagaimana Tuhan bekerja lewat keberadaan orang Batak. Bagaimana Tuhan bekerja lewat keberadaan orang Israel dalam nas khotbah pada minggu hari ini. Supaya lewat keberadaan kesadaran itu, marhite-hite pangatusioni, boima tajakon jajini debata di ayat naparpudi. Jala dihajong-jonganon lehonok kudo hadameon ninna Jehovah Sebot. Oma penutup ni turpuk jamita di bagasam minggon. Dan pada akhirnya Allah berkata, aku akan memberikan damai sejahtera. Akan kesadaran tadi. Kesadaran akan bahwa hidup saya ini bukan tentang saya, bukan tentang apa yang bisa saya lakukan, tetapi tentang bagaimana Tuhan berkarya lewat hidup saya. Alani ahape naulahon, hobarmai sesuai dengan kehendak Tuhan. Di sanalah saya memperoleh damai sejahtera. Shalom nenei. Una kola taro shalom hape dang talapati. Bahwa damai sejahtera itu ada bukan hasil perbuatan kita. Dangalani ula-ulakui, dangalani pabahenakku, dangalani pangatusyoku. Tetapi karena saya dimampukan oleh Roh Kudus, Roh Tuhan untuk memahami segala rencananya, tidak menjadi sombong ketika aku mendapat berkat, tidak putus asa ketika aku mengalami ujian. Ketika aku mengalami ujian aku kuat, ketika aku mengalami menerima berkat, aku senantiasa mengucap syukur dan berbagi. Idong uluni na porsea. Bohado hita dapotan dame na sumurung siya saluhutna roha. Ido kamolo padita mamuka jamitana ido tangyangna. Dame ni debata na sumurung siya saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal. Itu di luar akal manusia. Akan diberikan kepada kita. Hari ini kita boleh bergumul. Hari ini kita boleh menangis. Hari ini kita boleh menderita. Tetapi janji Tuhan akan damai sejahtera akan senantiasa digenapi dalam kehidupan sepanjang kita bersandar kepada Dia, berserah. Ado hata-bata natahe, marpakusadean tu debata. Moledok marpakusadean menyandarkan hidup, memasrahkan hidup sepenuhnya kepada Tuhan. Asa akahaulion naung tajalo. Siat debata marhiti-hiti asini rohana. Tajalo may di bagasan, haud duhon ni roha, asadoma akamara dohot, haurahon. Amen. Martang yang mahita. Jehovah debata para si roha. Mulati situ tu rohanami diho ale Tuhan dipartikian na lehet. Na pinaradem di ngulu nami diobason ale Tuhan. Utadikos hami satokin halujon nami. Hutinggal kami aka arsa ni roh nami le Tuhan. Roh hami tu bagas jorom marsaur hami sama hami. Lumobi marsaur dohot hatami ale Tuhan. Dipatugu hodo hami marhiti-hiti hatam na pinasahatmu tu bangso Israel. Sahak may nang tuhami nuaing ale Tuhan. Idoko pirma todinami ale Tuhan. Mangulahon nasa ulon nami. Mangulahon nasa pagkubason nami. Mangulahon nasa ulaon asini roha. Ay donganamu dohami jalalihonomu do akka narikot dingulu nami. Satia doho dihatam ale Tuhan. Dakya munggil hosya padamu manotong doi dingulu ni aka na porsea.
Jehovah debata para siroha di bagasa minggu nami sadarion ale Tuhan. Hamuletok kami do kapaso-paso na pinasahatmu. Tu saluhut ruas ni huriam. Terlumbobi mali Tuhan di parsorang ni danak dari Sabtu tanggal 17 Januari. Sorang sadadak danak boru di tengah-tengah ni keluarga Aritia Fianto Ginting. Rabdohot inang putri Angelina Permatasari boru Simamora. Jala diloko nang sadadak danak bawa le Tuhan. Di hari Rabu 3 Desember 2025 di keluarga ni amanami Andi Dharma Putra Siburian inang Megah Marinda Uli Malau. Pasu-pasu ma danak poso-poso na baru sorangi. Ibu-ibu magodang may di bagasa padongan yomu. Asa magodang na sida di bagasan asni rohama le Tuhan. Asa tau na sida gabi pasu-pasu. Di tonga-tonga ni keluarga nang dihumaliang na sida. Pasu-pasu nang natora sa le Tuhan. Asa totong na sida boy madalaton tugas tanggung jawab songon natoras. Mengajar-ajari, mengalihon akan narikot di nguluni akayanakon naung pinalumehomu di tengah-tengah ni keluarga nasida. Madok mulate hami nang di dongan nami. Jemaat ne baru di tengah-tengah ni huriam keluarga ni amanami Septri Andri Mangaratua Lumban Gaol. Rabdohot inang Megawati Putri Limira boru aritonang. Dohot dua danak nasida bawa dohot boru-boru. Naro sian HKBP Resort Bogor Paledang ale Tuhan. Pasu-pasu maparsoran nami. Pasu-pasu manang hadiron nasida di tengah-tengah ni huriam. Pakai ma keluargaon ale Tuhan. Gabe ula namemet bain sangap di goarmu. Di bagasan akalas ni rohanami ale Tuhan. Sahat ma akka barita habot ni roha. Di tengah-tengah ni keluarga ni akar ruas ni huriam. Di tengah-tengah ni keluarga besar Siagian. Di nama rujung amanami Togu Siagian di hari Minggu tanggal 10 Januari nasalpu. Di keluarga besar Tabunan di Parmoding ni inang Jeli Norma Boruhu Tagaw. Di keluarga besar Pangaribuan di Parmoding ni Amang Hotman Osman Pangaribuan ale Tuhan. Hodo na manot Tuhon akka partikian ni namarhosa ale Tuhan. Ala ni marsangap maho nang marhite-hite akka pabahenamu di tonga-tonga ni keluarga ale Tuhan. Molotung sahat habot ni rohai, sahat akka sitononi ale Tuhan porsiado kami. Lehonomu do akka apul-apul, lehonomu gogo dohot pasu-pasu nang las ni roha. Di sude keluarga le Tuhan akup ni akka si taunon na pinasahatmu, akup ni akka ilu-ilu na ruar siya si malolong na sida ale Tuhan apu lima na sida saluhutna. Ubak kami nang dibagasatang yang nami akka ruas ni huriam aman nami ina nami dongan nami natongon marsahit ale Tuhan na dirawat di rumah sakit manang na di bagasan proses pemulihan dirawat di Jabu ale Tuhan. Tu ina nami Francisca Boru Togatorop na dirawat di rumah sakit Eka Hospital Senwek Rawasari Cempaka Putih. Inang Situati Rama Boru Pangaribuan Senwek Rawamangun Tegalan di rumah sakit Persahabatan. Ina nami Rusti Boru Siagian Rawamangun Tegalan di rumah sakit Duren Sawit. Amang Ersi Tumeang Wek Duren Sawit di rumah sakit Persahabatan. Amanami jadi nabasa turnip, Wek Duren Sawit, rumah sakit Duren Sawit. Inang Juliana Silalahi, Sian Wek Gangkana di rumah sakit Budi Asih. Tambos Hutapea, Sian Wek Pulau Mas di rumah sakit Persahabatan. Inang Sian Turi Borusi Hotang, Sian Wek Utan Kayu Manis di rumah sakit Persahabatan. Inang Tabunan Boru Pasaribu, Sanwek Kayu Putih, Kapling Polri di Rumah Sakit Kolombia. David Nadabdab, Sian Wek Kayu Putih, Sunan Giri di Rumah Sakit Antam. Homa nama dongani, akka dongan nami, aman nami, ina nami na tungod di bagasa persahitoni, ali Tuhan pergugoy na sida. Manaon akan nahasid, manaon persahiton na sida akup ni ali Tuhan. Pasu-pasu akasi panganon sinumon, akaubat na pinangan na sida,
tangannya ka dokter para medis lahu perhitian dia memalum ni parsahiton nasida ale Tuhan. Ubah kami nang ditangyang nami ale Tuhan anak dot boruni huriam Johannes Julius Baole Rabdohot Reta Ruth Audrina Deborah Boru Huta Barat nanaeng ma jalo pasu-pasu parbogason dari Sabtu 7 Februari 2026 di huriam HKBP Rawamangunon ale Tuhan. Dongani masaluhut akka pangaradion nasida lehon ma partikian na lehet partikan na ulia le Tuhan. Asa boy mardala sude acarai jala boy nasida majalo pasu-pasu parbogason asa gabi keluarga na jongjong di tonga-tonganya kana porsea manasida gabe sitidangi Kristus nama buan hadameon dohot holong tuganuk jolma. Debata Jehovah para siroha hubo kami nang dibagasatang yang nami le Tuhan aka pangulon ni huriam secara khusus ima di aka rapot nanaing patupon ni huriam rapot parhalado dari Rabu Kamis tanggal 20 sia naneng ro ale Tuhan asa homa nama dongani sudah parhalalu ni huriam mau laho manotapon aka program dohot anggaran nanaing patupon nami di huriam HKBP Rawamangunon di tahun 2020 onomon ale Tuhan. Asa sudih Tuhan hobar mai tulomoni roham bahen pasu-pasu tuganuk ruas ni huriam. Debata Jehovah para siroha saluhut ruas ni huriam ale Tuhan hupa gonggopok kami tu bagasa tangamu akadak danak poso-poso ale Tuhan pasu-pasu ase burbur magodang. Akadak danak na dibagasa persikolado pele Tuhan siat tingkat taman kanak-kanak sahat tuaka mahasiswa pasu-pasu male Tuhan asaboy nasida menyelesai hosude aka persiajaran nasida sekolah nasida tepat di tikina ale Tuhan jala lulus hobar tu aka rencana nasida tuaka yanakon nong lulus sian aka persikolahan ale saat rodi tikion dang dapotan karejo dope ale Tuhan asiroham palubang dalan nasida ale Tuhan patuduhon parkarejuat tu nasida marhite-hite akayana komu na posom na boy mangukap dalan parkarejuan tuaka yanakon ni huriamon ale Tuhan asa totong dapotan parsaulian nasida jalala manada diasi dot holong ni roham daka yanakon nong dapotan karejo ale sahat to basondang dapotan rokap ni todina dope ale Tuhan patuduhom ma si rokap ni todina sida nalau gabe dongan nasida sahat tu nasaur matua ale Tuhan hobar tulomoni roham hobar tua katang yang nasida ale Tuhan diaka yanakoni huriam naung majalo pasu-pasu parbogason nong gabe sada parripeon ale Tuhan alai sahat tutikion dang diliok kodope pasu-pasu marhite-hite pariana konon asi maroham ale Tuhan porsea dohami hodo si tiop anak hisuni banua gijang alani molo di dokoko ukap ma tutu bortian ni sahalak ina gabe inganan ni pese-pese naneng sorang di tonga-tonga ni keluarga nasida pasu-pasumu nang ganup ama marhiti-hiti hahi pason ale Tuhan asaboy nang nasida gabi parhitian ni pasu-pasum di tonga-tonga ni keluarga nasida pasu-pasum makarungan nami na marulang tahun ale Tuhan di bagasa minggon paingot tami totong ale Tuhan di nataba umur nami moruma bohal nami sa tahun ale Tuhan ala nilehom maroha na bisuk tuhami asa tau kami mamilangi aka hari-hari nami pasu-pasu nang ganup keluarga na marulang tahun perkawinan ale Tuhan pahot maholong di ama dohot ina di natoras tudak danak ale Tuhan diganup keluarga asa homa na manukul-nukuli aka parukilo ni ganup keluarga pamaluma aka rohana marsak ale Tuhan pature rohana masarsar hinohon niya kasih taunon nang bernik ningolu diganup aka keluarga di bata Jehovah para siroha godang tutu akatang yang nami naso bodo pehupasa tami ale Tuhan alai porsea dohami
Di dodohodo akan adiroha dohot pikiran nami ale Tuhan. Alani patau mahami, pargogoi hami ale Tuhan. Mangubah lau mangubah akan naboi siubon nami ale Tuhan. Jala paseret marohan nami, lau majalo aka nasoboi huba ami di bagasan ngolu nami. Hokok mahami ale Tuhan. Urasi hami sesalu dosa pangalausion nami. Jala tangihu mateng yang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop kami. Amin. Tauduti edetasian buku de nomor 460 ayat sada laos papungu pelean.
tapasa mapiliat tatodo pani debata Jehovah martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sileo-leho na denggan do nasaw libasa na moliutus. Hupasa tami masya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok molyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajomu. Say South Malomoni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar horma damena tutodim. Amin. Horas. Daripada lagu 1, 2, 3 aja.
itu